gosti, welche liebe Gäste, guten Abend. Ich wollte mich begrüßen, auch die meine Gäste, die verstehen nur Deutsch und nicht Jugoslavisch. I dragi gosti koji se razumijemo po naški, hvala vam koji ste došli i posjetili nas i želim da se proveselite, da budemo veseli, pa dokad ne znam ni ja, možda do 8, do 9, 10. Želim da zahvalim gostima koji su prevalili možda 400 km da dođu do ovdje i da posjete nas. Znači, ima familije koja osjeća da treba pozdraviti. Mićo, izvini, do 8 imaš 20 minuta. Da, Mada se krivo razumije. Svima želim dobro raspoloženje i samom sebi, svi da budemo ovako zajednički veseli i živjeli. Živjela i muzika! Aplauz za muziku, molim vas. Da crne gavrane! Ako ne aplaudirate kad sviramo gore ovako. Izvinite, molim vas. Izvinite, molim vas, za konobaricu. Aplauz! Aplauz za konobaricu. Idemo dalje za kuma mlada ženja ovog društva.